Тӗнчере мӗн пулса иртни пирки пуринчен маларах та лайӑхрах пӗлекенсем – дипломатсем. Урӑх ҫӗршывпа хутшӑну йӗркелеме вӗренекенсем валли Мускаври ятарлӑ институт ӑсчахӗсем лекцисем ирттерчӗҫ. Вӗренӳ тапхӑрӗ ташӑ уявӗпе вӗҫленчӗ. Пулас дипломатсемшӗн ют чӗлхесемпе калаҫни, ҫынсемпе хутшӑнма пӗлни ҫеҫ мар, ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене туптани те пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗршывсем хушшинчи дипломати шкулне Шупашкарти 17 шкул вӗренекенӗсем хутшӑнчӗҫ. Программӑпа килӗшӳллӗн ачасен политика, общество пурнӑҫӗн, истори тата географи пӗлӗвне хут ҫинче те, тӗрлӗ вӑйӑра та тӗрӗслесе пӑхма май пулнӑ. Йӗркелӳҫӗсем Шупашкарти шкул ачисемпе кӑмӑллӑ юлнӑ. Вӗренӗве пуринчен ӑнӑҫлӑ тухнӑ 100 вӗренекене вара пултарулӑх керменне ташӑ балне чыслама чӗннӗ. Проект тӗллевӗ – шкул ачисене ют ҫӗршывсен хутшӑнӑвӗсемпе кӑсӑклантарса ярасси, ку енӗпе пулас профессие суйлама пулӑшасси. Дипломатсем тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшаҫҫӗ. Мана вара Мускаври ют ҫӗршыв хутшӑнӑвӗсен патшалӑх институтӗнче журналистика факультечӗ илӗртрӗ. Калем ӑстисем тӗнчере пулса иртнӗ тӗрлӗ пулӑма халӑха валли уҫӑмлатса параҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн иртнӗ «Ҫамрӑк дипломат» конкурс ҫӗнтерӳҫисем вара нумай пулмасть Австрире пулса курнӑ. Шупашкарти икӗ ача Вена хулинче иртнӗ сессире хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.